This 파리승 사이만라에는 Max 10니 사이솔리스트 바완노 알아승 나이레나이 아자가 시작 동만 이런 것승 나이레야는 아자가와 땀스이 파리 나이레나 바티마이 풀라노 지순두 그리마니 히니 러 시작 동 বইনি পয়ততঙ্গ যে যিশু খ্রিস্ট বন হিলিং খালাইনাই যে বহামি থাংনাই আমাহাই কাইসাবিনি পয়ততঙ্গ नों बड़ा पयततंग निनि खाव बड़ा पयततंग के नों बहामै मानो गावनि बागै बाक्सा बाक्सा बररक साव पयत बाइसिमी बाहायके हामनाय हेबा एलाम बागना स्राय स्राय सनो साव पयततंग खांगा गाय ओ लेतबको फांनो जे ओ हाते थाङै काइजाक बिहिंगे ब काइजाक नाय हरुआ बुसुलि सिकपानो नि साव गाव जागा बाथुमाय फलानो जिसुनु बिमान आवरां परि खनारिनो बरक जेरुकु सक पाइखा बिनि सागरे रक बाइते asik borok ba jisu aroni kutul furuti meni busla batumai fola hini fola khoroksa lama gana achugui birui tongo bo abo nazaret ni jisu hini khanakeno hai hini sengsaka o jisu daudni busla nangana kharab jadi asik borok bono tak kutubdi hini damrok ruruk botte bo sotonoi o jisu daudni busla nangana kharab jadi hini chiri khokka jisu bathagai hai hini saka ringdi bono hake borok apolano ringui hai hini saka tawanadi bachadi bonono ringo bobini dulai khugui bathrang bawi jisuni thani phaika jisu bono hai hini saka nung tamonai anotam khlaidi hin hoda ang mokol nukna muchungo hini bo saka thangni nini poito nono hambrka hini jisus bono saka bol logi logi na mokol nukha hake lamo jisuni logi thangka hini so Igoro tam nukhang gai sung paithago da bars naidi bars 51 sawa jisu bono hai ni saka nung tamonai ano tam khlaidi hin hake ang mokol nukna muchungo hini bo saka bauna sawa thangdi nini poito nono hamrka ni saw nini poito nono hamrka aboni bagai esa sung kristan ngi tongoi ba kristan ngya khonung nung jodi bishas khlaika hanga kai nung poito khlaika nung bo hamai mano aboni bagai elam bago sawa je to Peter nangana 1 Peter ni duini 24 1 Peter duini 24 angawa porikha nare wana aja kai kebo bai lama kota kor rojak di tam ninge baksa borok sawa poito bai samung amo poito toke samung bo tonga nangwa abo hini sawa phiaba poito no sekang tongna ni nango neoro elam bago saw gabon bagai nang nini kusarok Dodi chajagi tongkai eba nin rupni tongkang hingangkai abasno jisu tamasa abono tui pitor ni bisingke saklai jak mani abono nong no thaba ang poriwi khanariwana teisa norokno poriwi khanariwana pitor duini 24 phadi jang nailaiwana 1 pitor duini 24 jang thuyei sumchok bai kakna tuike pia kaham tongna tuike Kristo sak bai thangno sin sumchokno kurusoro duwi tlangka bini kusarok bai norok hamra jakha awni bagi takhuk te bukhuk song norok tomungno kunu nongi saga hamyangi tongkhe a sakawo yak berawoi ang subrai jisuni kusarok bai hamra jakha hinei nung jodi sakno bedo gei nung sobsune suri tongkha hangani ni ak sawo nini a cancer nini a khaklap samawo nini a bokrok samawo bohok samawo mane salbrum brum nung suri tongmate nung salcha hamra jaknai nini poito se nono hamra nai awon bagi nung betholapona thangai tongni nung pholakathapona thangai tongni nung arwa confusing gi thangka ngai nung hamglak nung ang hamnai kaitorse ana hamranai hini poito khlaike nini poito boino nung hamnai nung amra bisas da khlai ke nung hamnai asukno hambai